Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine bir günlük işler videosuyla sizlerleyiz. Dün çekecektik bu videoyu aslında ama dün aşırı bir yağış aldık. İstanbul yani böyle 1-2 saat tahminen güzel yağdı. Hatta dün buğday ektik. Saat 3 gibi de yağmur başladı akşam. Bir parça kaldı zaten. Bir 23 dönüm yer kaldı. Şimdi arkadaşlar yağmur yağdığı zaman biliyorsunuz biz dışarıda hayvanları saldığımız yer var. Orası çamur oluyor, pis oluyor. O yüzden hayvanlar şu anda içeride. Bir de bu yıl şimdi açıklamayı baştan yapayım. Genelde bu Kasım ayında Ekim ile Kasım arasında mevsim geçişleri deniyor. Bu da bir de bahara çıkarken hayvanlarda bir ishal hastalığı oluyor. Yine o hastalık geldi. Hatta geçen yılda ben bu zamanda tam askere gitmiştim. O zaman hatta babam video çekerken o videoda da var. Orada şey demişti. Videoda diyor inekler ishal hastalığı oldu. Ya bu bir hafta sürüyor yani. Bir hafta demişim. 3-4 gün sürüyor şey olarak. 3-4 gün sonra geçiyor ishal hastalığı. O yüzden şu anda ahırda biraz pis olabilir. O yüzden onun açıklamasını yapayım. Buğada şeydi, bakın buğanın gübresi 2-3 günde biraz katılaşmaya başlamış. Bu çok da önemli bir şey değil. 2-3 günde geçiyor. Şimdi bu arkadaşın suluğu kırmış geçen gün. Şöyle gördüğünüz gibi. Ben zaten dedim buna. Kıracak büyük ihtimalle de 2 ay önce dayandı. Şimdi burada sulu da yapamıyoruz. Hortum içeriden geliyor. Orayı komple dağıtmamız lazım. Bu da burada varken yapılmaz. Şu an kovayla veriyoruz. Ben ona dedim kırma. Kırarsan günde 1-2 sefer içebilirsin. Sabah akşam. Öğlenlerde girince veriyoruz gerçi de. İnek zaten bu yıl az. Geçen yılkine göre bu yıl sattığımız hayvanı inek almadık yerine. Ne bileyim, bu inek işi biraz tamam, kazancı var ama zor, bakımı zor arkadaşlar. Şu iki inek mesela kasaplık. Geçen videoda da söyledim. Şu bir ayağı topal, biraz da sütü yok. Torba da bozuk. Bir de şu kasaplık. Fiyatlar biraz aşağı geldi, kesim fiyatları, ondan vermedik. Biraz duracak. Bakalım yılbaşına doğru. Şimdi başlayalım temizliğe. Yine bu yıl aşağı yukarı Kasım ayına kadar dışarıda durdular gene. İyi yani. Zaten Nisan gibi gene çıkıyorlar dışarı. Gerçi kurbanlıklar orada olduğu zaman biraz daha bu iş gecikiyor ama şu gübreye bakar mısınız? Normalde olması gereken gübre şu. Şuradakini görüyorsunuz, bakın. Talaş da atıyorum ama gene de pek etkilemiyor. Hadi kızım. Şşt. Hıst. Gerçi 3 tane hayvan yok burada. Onlar da şeyde, dışarıda. Gebe oldukları için orada. Şimdi zaten onları da göstereceğiz. Gübre de çorba gibi arkadaşlar.
Ne var? Ne oldu? Yaz ayı bu yüzden güzel işte arkadaşlar. İnekler dışarıda. Gübreleri güneşle birlikte yanıyor. Kupkuru oluyor. Hayvan üstüne de yatsa hiç sıkıntı olmuyor. Ama kışın böyle sıkıntı işte. Şu parça otlar silkeleyince adamın suratına geliyor işte. Gübre. O kötü oluyor. Burada arkadaşlar dün yağmurda burası güzel de ufak tefek şu deliklerden geliyor. Onları da zaten silikonla aldım, sıkacağım. Ama yani muhteşem. İşe yarıyor. En azından saman silaj altında ıslanmıyor. Kuru alan zaten çiftçi hayvancı için en önemli şeylerden bir tanesi. Kapıda şey yazıyor ya. Numara. Oradan çıkış diyor. Maalesef süt daha sağlam. Hadi. Silaj veriyoruz arkadaşlar şimdi. Biliyorsunuz içeride oldukları için şimdi önceden veriyoruz. Dökmeyelim. Bu gebe olduğu için biraz az veriyorum. Gebe hayvanlarda silajı çok yüklenmemek lazım. Doğurduğu zaman başlıyor sıkıntılar çıkmaya. Mide dönmesi. Kilolardan gebeyken kilo alırsa o sıkıntı yapıyor. Ben karıştırma, sen samanlarını ver. Dışarıda silaj için birbirlerini yiyorlardı. Burada beyefendiler yavaş yavaş yiyorlar. Abi şimdi önünde var ya, nasıl olsa diyor kendi önümde. Hoşt. Sopa da geçen kırıldı. Bir tane uzun sopa ayarlamam. Şöyle yapalım.
İçeridekilere 3 çuval. Sabah 3 çuval akşam. Şimdi zaten ineklerin çoğu gebe. O yüzden pek silaj vermiyoruz. Nerede kaldık? Şu iki arada kaldık. Devam et şu arada. Heh. Genelde sırtımızı alıyoruz ama o kadar ağır değil zaten. Sırtı alınca bu silajın kokusu var. Bir koku yapıyor. Onu da ben sevmediğim için el arabasıyla taşıyorum genelde. Ha. Gel bakayım kanki. Şşt. Akıllı dur. Yeter. Hem boğasın. Buzağlarımız burada arkadaşlar. Şimdi amcam evde olduğu için o bakıyor ama bunlarda da aynı hastalık var. Bunlar da ishal. Hayvanlar berbat oluyor altı. Temizleseniz de 2 dakika sonra gene aynı sıçıyorlar. Şşt lan. Geçer ya, bir haftaya hepsi toparlar yani. Sıra sıra bazılarına hemen birkaç günde geçiyor. Bazılarına 3-4 gün sürüyor. 2 tane su içiyor, onları bekleyin. Şşt. Oğlum kaçın şuradan ya. Bunlar da arkadaşlar gübrelerle tohumlarımız. Bunlar buğday, bunlar gübre. O işte en son kalan yer kaldı, orayı da inşallah hava biraz daha açarsa ekeceğiz. Burada da arpa kırmalarımız var. Nasıl alacağız? Buradan alalım mı? Şunlar devrilecek. Tamam. Bunlar buraya gelince burayı biraz daralttı. Yoksa normalde burası geniş. Buzağı yemiyle birazcık arpa kırması. Bir tenekeye az bir şey koyuyorum. Arpayı. Değişik tat versin diye. Çoğunluk zaten buzağı yemi. Hadi. Şş. Biraz saman altına. Zaten çıkarken de ot veriyoruz. Yulaf otu. Buranın ışığını niye yakmadık ya? Baksana şunlara ya, çıtır çıtır çıtır. En sevmediğim şey şu hayvanın cıvık gübre sıçması. Üstleri temiz, günde temizleniyor 2-3 sefer de. Bir de onlara getireyim. Şuna baksana kendini. Kendini boka soğukmuş sanki ya. Sanki bataklığa girmiş.
He? 90 mı attın, ne yaptın? 90 mı attın? Yavaş. Hı. Hangisi? He? Az ye. Ya bırak ya. Evet arkadaşlar, şimdi bunların bakımına geldik. Saman var mı burada? Varmış. Bu da ishal oldu. Alacaya vurmadı da bu sarıya vurdu. İyi, saman da nemliymiş zaten. Şuraya dökeyim de biraz kurusun. Bunları buraya mı kaydırsam ya? Oradaki suluk buzuk. Suluk kaçırıyor biraz da. Çok kaçırmıyor da içine doluyor su. Toz yeme de bu sene sardık arkadaşlar. Ha? Önce silaj. Önceden vermiyorduk biz toz yem de. Samana sarınca güzel yiyorlar. Ama kurbana bir 4-5 ay kala palet yeme geçeriz zaten. Toz yemin besi pek. Karmada olsa iyice yapıştırması lazım samana, anca öyle. Bunu götüreyim. Danalarımız böyle arkadaşlar. Şu an dediğim gibi tam sağlam bir besiye girmedik. Kurbanlıkta yavaş yavaş bakıyoruz. Bulursak burayı dolduracağız. Şu anda hayırlısıyla bakalım. Şimdi sen git onları çek. Yürü gebeği. Hış. Bunlar gebe inekler. Sütten çıktı, sağılmıyor. Burada rahat. Temiz yere bağladı. Ahır da biraz rahatlıyor. Onun için bunlar gebe yemiyor. Boğaların yerine inek koyuyor. Boğalama. Geçinler. He? Abi sen ne sandın? He? Küfü atarım abi. Yedi çuval dolduruyoruz arkadaşlar toplamda. 3 içeri,
Sabah 3 içeri, akşam 6. Bir de dışarıdakilere yarım yarım 7 çuval. Evimizi günlük alıyoruz. Taze taze. Tabii. Acilen bir siber koyalım. Bir saat. Hemen bir saat sürüyor. Sıra tarlaya yaptık. 24 çuval dolduruyor. Şimdi arkadaşlar patpatımızı değişikliğe devam ediyoruz. Biliyorsunuz fabrikadan böyle çıkmamıştı, ilk videolardan izlerseniz. Biz kendi kafamızca çekişi nasıl arttırabiliriz? Yani nasıl bir güzelleştirmeler yapabiliriz? Tip olarak da çekiş olarak da düzelsin diye. Şu iki lastiği aldık arkadaşlar. Bu bizim diğer kullandığımız patpatta vardı. O benzinliydi gerçi. Bu dizel. Bu biraz daha ağır ona göre. Kolay kolay çekiyor bu lastiği. Çekişi de arttı bu yönde, zaten görüyorsunuz. Biz de görüyoruz. Geçen hatta Instagram'a reel satmıştık. Şimdi bir değiştirme daha. Şu ramorku biraz hafif geriye alıp lastikleri de biraz geri alacağız. Çünkü patpata yük basmıyor. Yük basmadığı için de lastikler çekiş yönünde şey kalıyor, güçsüz kalıyor. Yük basmadığı için. Yavaş yavaş yapacağız. Yok, samana gerek yok. Sen de arkasına dikil. Yok arkaya dikil. Çuvalları tut diyorum yani. Şöyle canta basalım. İşte arkadaşlar şu sıkıntı oluyor. Bakın kasa kısa olduğu için şu oynama olmayacak. Yani kasa uzun olduğu zaman yük buraya basacak. Pat pat daha iyi çekecek. O yüzden, çünkü badanaj yapıyor. Onu da çözeceğiz yakında, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, gübremizi getirdik. Ama gübre öyle bir gübre ki çok cıvık. Dediğim gibi hayvanlar bu sene şey olduğu için bu sene diyeyim, bu aralar cıvık gübreleri olduğu için, ama dökmeden getirdik. Şu anda zaten dökülse sıkıntı olmaz. Şeyin içine girdim artık, gübre dökme yerinin. Şimdi şuradan yukarı, oradan hop şeye geçelim. Yerlerde çamur olduğu için fazla girmek istemiyorum çamura. Nereden geçeceğiz? Bu taraftan geçeceğiz.
İshal bir geçseydi. Şuraya baksana ya. Hadi oğlum geç. Hadi oğlum geç. Şşt. Geç bir tarafa. Saman atalım da biraz gübreyi sarsın. Gübreye bulaşsın da en azından biraz kolay temizlenir. Tamam. Şimdi otumuzu da verelim. Zaten hayvanlarda pek biraz da iştah azalması var. Tam yememişler hepsi. Şuradakiler yememiş. Dur kafana ot attım. Az vereceğim. Yemezseler önlerinde kalıyor. Hayvanlar ne iyiydi ya. Bu 2 gündür 3 gündür. İştah da kalmadı. Pek keyifleri de yok. Bunlar da yememiş. Normalde bunların önünde çöp kalmazdı. Hadi gidelim. Dün diyorum. Akşam biraz ağrısı vardı. İşte ahıra girerken ağrı kesici vurdum buna. Şimdi düzelmiş biraz. Üç aylık oldu zaten hemen hemen de. Yakında çıkarırız sütten. Böyle tek tükten olduğu zaman içtiği kadar veriyoruz arkadaşlar süt. Fazla olduğu zaman. Zaten o bir zamanda bıkıp bırakıyor. Yemden fazla yediği zaman. Zaten bunların da altı o kadar pis değil de. Bu da yatıyor. Öyle bir altlarını temizleyelim. Hafif bir talaş atalım. Daha sonra işimizi bitiririz. Bu da arkadaşlar alacak falan ama şeye göre daha iyi gelişiyor. Bu simental kırmasına göre. Yani bu ondan biraz daha genç tabi. Tam kurbanda 2 yaşında oluyor. Çünkü şu küpelerde seriler var. Bu 78 serisi mesela. Benim içerideki simentalle aynı seri. Bu da doymuş yatıyor. Yemden sonra verdin mi? İçmez de vereyim gene. Suluğu kırarsan böyle kovayla içersin. Çek hadi bir daha sabaha kadar su yok. Evet arkadaşlar bir günlük işler videosunun daha sonuna geldik.
Yine aynı yaptığımız işleri, hayvanlara bakım işini çekmiş olduk. Bu videomuz buraya kadardı. Daha güzel videolar inşallah karşınızda olacağız. Videoları beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.